Novena a Nuestra Señora la Virgen del Carmen. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Dios mío y Señor mío, postrado delante de vuestra majestad soberana, con todo mi ser, con toda mi alma y con todo mi corazón, te adoro, confieso benigno, alabo y glorifico. A ti te reconozco por mi Dios y mi Señor. En ti creo, en ti espero y en ti confío. Me has de perdonar mis culpas y dar tu gracia y perseverancia en ella y la gloria que tienes ofrecida a los que perseveran en tu amor. A ti amo sobre todas las cosas, a ti confieso mi suma ingratitud y todas mis culpas y pecados. De todos lo cual me arrepiento y te pido me concedas benignamente el perdón. Pésame, Dios mío, de haberos ofendido por ser vos quien sois. Propongo firmemente, ayudado con vuestra divina gracia, nunca más pecar y apartarme de las ocasiones de ofenderos, confesarme, satisfacer por mis culpas y procurar en todo serviros y agradaros. Perdóname, Señor, para que con alma limpia y pura alabe a la Santísima Virgen Madre, vuestra y Señora mía, y alcance por su poderosa intercesión la gracia especial que en esta novena pido, si ha de ser para mayor honra y gloria vuestra y provecho de mi alma. Amén. Oración para todos los días. Oh Virgen María, Madre de Dios y Madre también de los pecadores, y especial protectora de los que visten tu sagrado escapulario, por lo que su divina majestad te engrandeció, escogiéndote por verdadera madre suya, te suplico, me alcance de tu querido Hijo el perdón de mis pecados, la enmienda de mi vida, la salvación de mi alma, el remedio de mis necesidades, el consuelo de mis aflicciones y la gracia especial que pido en esta novena, si conviene, para su mayor honra y gloria. Y bien de mi alma, que yo, Señora, para conseguirlo, me valgo de vuestra intercesión poderosa. Quisiera tener el espíritu de todos los ángeles, santos y justos, a fin de poder alabarte dignamente, y uniendo mis voces con sus afectos, te saludo una y mil veces diciendo: Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres,
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Séptimo día. Encontrar la seguridad en las tribulaciones y peligros. Oh Virgen del Carmen, María Santísima, que en tu santo escapulario diste a los que devotamente lo visten un firmísimo escudo para defenderse de todos los peligros de este mundo y de las acechanzas del demonio. Acreditando esta verdad con tantos y tan singulares milagros, te ruego, Señora, que seas mi defensa poderosa en esta vida mortal, para que en todas las tribulaciones y peligros encuentre la seguridad, y en las tentaciones salga con victoria, logrando siempre tu especial asistencia para conseguirlo. Así, Señora, te lo suplico humildemente diciendo la salve. Dios te salve, Reina y Madre, Madre de Misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve. A ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Pedir la gracia particular que se desee conseguir en esta novena. Soy de nuestro consuelo el medio más poderoso, sé nuestro amparo amoroso, Madre de Dios del Carmelo. Desde que en la nubecilla que sin mancha os figuró, de Virgen Madre adoró Elías la maravilla, a vuestro culto capilla erigió en primer modelo. Pues soy de nuestro consuelo el medio más poderoso, sed nuestro amparo amoroso, Madre del Dios del Carmelo. Tan primeros para vos los hijos de Elías fueron, que por timbre merecieron ser de la Madre de Dios. Título es este que Dios les dio a su heredado anhelo. Pues soy de nuestro consuelo el medio más poderoso, sed nuestro amparo amoroso, Madre del Dios del Carmelo. Por ello vos honras tantas, Señora, al Carmelo hicisteis, que viviendo le asististeis mil veces con vuestras plantas, con vuestras palabras santas doblaste tu antiguo celo.
pues soy de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre del Dios del Carmelo. Del Carmelo descendieron de Elías los seguidores, y en la iglesia coadjutores de los apóstoles fueron, del evangelio esparcieron la verdad por todo el suelo. Pues sois de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre del Dios del Carmelo. A San Simón el general, el escapulario disteis, insignia que nos pusisteis de hijos como señal, contra el incendio infernal es defensivo consuelo. Pues sois de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre de Dios del Carmelo. Quien bien viviere y muriere con tal señal, es notorio que por vos del purgatorio saldrá presto si allá fuere, por tu patrocinio espere tomar a la gloria el vuelo. Pues sois de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre de Dios del Carmelo. Vuestro escapulario santo, escudo es tan verdadero, que no hay plomo ni hay acero del que reciba quebranto. Puede, aunque es de lana tanto, que vence al fuego y al hielo. Pues sois de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre de Dios del Carmelo. Flores de vuestro Carmelo son la variedad de santos, profetas, mártires y tantos, vírgenes y confesores, pontífices y doctores que hacen vuestro monte santo. Pues sois de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre del Dios del Carmelo. Dando culto a vuestro honor, durará siempre el Carmelo, porque así lo alcanzó el celo de Elías su fundador, cuando Cristo en el Tabor mostró su gloria sin velo. Pues sois de nuestro consuelo, el medio más poderoso. Sed nuestro amparo amoroso, Madre del Dios del Carmelo. Oremos, oh Virgen del Carmen, Madre de Dios y de los pecadores, especial protectora de los que visten tu sagrado escapulario. Te suplico, por lo que Dios te ha engrandecido, escogiéndote para ser verdadera madre suya, que me alcances de tu querido Hijo Jesús el perdón de mis pecados y la enmienda de mi vida y la salvación de mi alma. Amén. Invocaciones a la Virgen del Carmen. Os saludamos, Virgen excelsa, representada en la hermosura y grandeza del Monte Carmelo, porque elevándonos sobre el valle de lágrimas en que gemimos los mortales,
y libres de todas las amarguras del mar del pecado, fuisteis enaltecida hasta los cielos en virtud de vuestra divina maternidad. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Os veneramos, bondadosísima Reina del Carmelo, figuraba en la nube que vio el profeta Elías, porque en la plenitud de gracia que gozáis, extendéis el manto de vuestra protección entre el cielo y la tierra, librando de los rayos de la justicia divina y derramando sobre ellos copiosa lluvia de bendiciones. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Os bendecimos, Madre amable representada en las fuentes claras y saludables que corren por las vertientes del Monte Carmelo, porque vos regáis las almas con el agua de la gracia y hacéis germinar en ellas las semillas de todas las virtudes. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Os alabamos Virgen, exenta de toda mancha, límpida azucena del Monte Carmelo, porque vos purificáis los corazones y los ennoblecéis irradiando en ellos fulgores de castidad angelical. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Nos regocijamos en vos, oh Virgen amorosa, rosa encendida del Monte Carmelo, porque confortáis con vuestro aroma la flaqueza del hombre mortal y sanáis las heridas que le causa el amor maligno de las criaturas. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Os glorificamos en vos, oh Virgen suavísima, simbolizada en los tiernos olivos que decoran la montaña del Monte Carmelo, porque vos derramáis en el pecho afligido por la tribulación el bálsamo salutífero de la paz y del consuelo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Os saludamos Señora del Carmen, Reina del Universo, figurada en las glorias del Monte del Señor, porque si aquel fue escogido por la Divina Majestad para ostentar en él sus maravillas, vos fuisteis predilecta entre todas las mujeres y escogida de Dios para brillar, adornada para brillar con los portentos de la sabiduría del poder y del amor del Altísimo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración final. Virgen Santísima del Carmen, yo deseo que todos, sin excepción, se cobijen bajo la sombra protectora de tu santo escapulario. Que todos estén unidos a ti, Madre mía, por los estrechos y amorosos lazos de esta tu querida insignia, oh hermosura del Carmelo. Míranos postrados reverentes ante tu sagrada imagen y concédenos benigna tu amorosa protección. Te recomiendo las necesidades de nuestro Santísimo Padre, el Papa, y las de la Iglesia Católica, nuestra Madre, así como las de mi nación y las de todo el mundo, las mías propias y las de mis parientes y amigos. Mira con ojos de compasión a tantos pobres pecadores, herejes y cismáticos, cómo ofenden a tu divino Hijo, y a tantos infieles, cómo gimen en las tinieblas del paganismo. Que todos se conviertan y te amen, Madre mía. Como yo deseo amarte ahora y por toda la eternidad, así sea. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Virgen del Carmen bella, Madre del Salvador, de tus amantes hijos, oye el cantar de amor. De tus amantes hijos, oye el cantar de amor. Dios te salve María, del Carmen bella flor. Salve esperanza mía, salve raudal de amor. Salve esperanza mía, salve raudal de amor. Tu escapulario santo, Dios tanto ennobleció, que libra del infierno al pobre pecador, que libra del infierno al pobre pecador. Dios te salve María, del Carmen bella flor. Salve esperanza mía, salve raudal de amor. Salve esperanza mía, salve raudal de amor. Cuando afligido imploro gracia y piedad, perdón, diste el escapulario como señal de amor. Diste el escapulario como señal de amor. Dios te salve María, del Carmen bella flor. Salve esperanza mía, salve raudal de amor. Salve esperanza mía, salve raudal de amor.
dulce abogada nuestra, fuente de compasión. Desde tu excelso trono, danos tu bendición. Desde tu excelso trono, danos tu bendición. Dios te salve María, del Carmen bella flor. Salve esperanza mía, salve raudal